Цӕгат Кавказы зылды ӕфсӕддон тӕрхондоны фӕндзӕм июлы уыдзӕн радон ӕркаст Аслан Яндиевы хъуыддаджы фӕдыл. Рахӕсдзысты йын кӕронбӕттӕн уынаффӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц тӕрхондоны пресс-службӕйӕ. Аслан Яндиевы аххосджын кӕнынц 2005-ӕм, 2006-ӕм ӕзты Цӕгат Ирыстоны теракттӕ кӕй сарӕзта, уый тыххӕй. Азым дары электрон тыхы дӕлстанцӕ ӕмӕ мобилон бастдзинады антеннӕты цӕджындз срӕмудзынӕй. Уӕд слестгӕнджытӕ куыд раиртӕстой, афтӕмӕй иунӕгӕй нӕ уыдис. Сӕ фыдракӕндты рӕстӕг адӕмӕй хъыгдард ничи баййӕфта, фӕлӕ хӕдзарадӕн стыр зиан ӕрхастой. Уыцы бӕллӕх саразыны фӕстӕ Аслан Ендеев йӕхи бафӕсвӕд кодта фӕсарӕнты, мӕнг паспорт саразгӕйӕ. Барады кусджытӕ йӕ агуырдтой цалдӕр азы ӕмӕ йыл 2011 азы январы фӕхӕст сты Словакийы. 2008 азы йӕ Уӕрӕсемӕ ӕркодтой. Раздӕр ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй прокуратурӕ бадомдта Аслан Яндиевӕн 20 азы ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон рахӕссын. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ йӕ азымы дарынц Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы 209-ӕм, 221-ӕм, 205-ӕм, 35 ӕмӕ фӕндзӕм статьятӕм хӕйттӕм гӕсгӕ.